Bonjour à tous, ici Ahmed Amin, bienvenue sur la chaîne Les Tutoriels d'Amin. Dans cette vidéo, je vais vous expliquer pas à pas comment exécuter un détourage complexe avec utilisation d'une couche de couleur sur Adobe Photoshop CC. Vous pouvez télécharger toutes les ressources que j'ai utilisées pour réaliser ce tutoriel, je vous ai mis le lien dans la description. Si cette vidéo ça vous a plu, n'hésitez pas à me le faire savoir en laissant un pouce bleu, ça permettra à la vidéo d'être plus référencée et de continuer à vous proposer du contenu de plus en plus qualitatif. N'oubliez pas non plus à vous abonner à la chaîne et activer la cloche pour recevoir les dernières notifications concernant mes nouvelles vidéos. Pour exécuter un détourage complexe avec l'utilisation d'une couche de couleur sur Adobe Photoshop CC, il faut passer par 4 étapes. Première étape, déterminer laquelle des 3 couches rouge, vert, bleu présente le plus grand contraste entre l'objet à détourer et le fond. Deuxième étape, faire une copie de la couche de couleur choisie et augmenter l'intensité du noir et blanc sans perdre les détails de l'image. Troisième étape, créer une sélection, puis un masque de fusion. Quatrième étape, travailler le masque de fusion. Alors, on commence bien sûr par charger nos 3 photos dans Photoshop CC. On duplique notre arrière-plan, puis on le masque pour pouvoir revenir à notre photo en cas d'erreur. On passe au panneau couche de couleur. Le panneau couche de couleur est constitué de 4 calques qui représentent la couleur rouge, vert, et la couleur bleue. Par contre, le 4e calque, RVB, englobe les 3 couleurs rouge, vert, bleu. On remarque à côté de chaque calque, il y a son raccourci clavier pour l'activer. Notre objectif à travers ce tutoriel est de vous montrer une technique de sélection qui consiste à choisir puis travailler sur le duplicata d'un calque de couleur qui affiche un grand contraste entre le fond et l'objet à sélectionner. Puis, essayez d'accentuer ce contraste pour avoir une sélection presque parfaite. On commence par afficher chaque calque de couleur seul. On sélectionne le calque rouge, vert et bleu. Après avoir testé les 3 calques de couleur, on remarque que le calque de couleur bleue nous donne un contraste plus élevé que les autres calques. Alors, on le duplique. Avec bouton droit de la souris, on glisse le calque de couleur bleue vers l'icône qui nous permet d'avoir un nouveau calque. Dès qu'on lâche le bouton de la souris, on obtient un duplicata du calque qui représente la couleur bleue. L'objectif de la manip est de travailler sur ce nouveau calque sans toucher le calque de la couleur bleue de la photo. Pour accentuer le contraste du calque de la couleur bleue dupliquée, on applique un masque de réglage de type niveau. Pour ce faire, on clique sur le menu Images, sous-menu Réglage, puis sur Niveau, ou le raccourci clavier CTRL+L. Une fois c'est fait, on décale le curseur des noirs vers la droite, de telle sorte que la personne devient plus noire. Vous allez me dire à quel moment doit-on arrêter le déplacement du curseur vers la droite. La réponse à cette question est que la personne doit devenir le plus noire que possible, sans perdre les détails entre le fond et les cheveux de la personne. De la même manière, on décale le curseur des blancs vers la gauche de telle sorte que le fond devient plus clair, ce qui accentuera le contraste entre le fond et les cheveux de la personne. La seule règle qu'il faut respecter est de ne pas perdre les détails des cheveux car notre objectif final est d'avoir un découpage précis des cheveux du fond. Pour sélectionner la personne, on maintient la touche CTRL enfoncée, puis on survole le calque dupliqué. Dès qu'un carré apparaît, on clique sur le calque. On remarque que des sélections se forment dans toutes les zones où il y a un contraste, c'est-à-dire dans tous les endroits où il y a du noir. La sélection qui nous intéresse est la sélection des cheveux. Pour le reste des zones non sélectionnées de la personne, on va les sélectionner manuellement un peu plus tard. On revient au panneau des calques,
On sélectionne le calque dupliqué de l'arrière-plan, puis on crée un calque de fusion. On remarque que les parties sélectionnées sont devenues transparentes. Notre objectif est le contraire, avoir la personne visible et le fond transparent. Alors, on inverse le masque de fusion avec le raccourci clavier CTRL+I. Maintenant, on va afficher notre masque de fusion en noir et blanc. Pour ce faire, on maintient la touche Alt enfoncée et on clique sur le masque de fusion. On va faire en sorte que le fond soit complètement coloré en noir et la personne complètement colorée en blanc. Pour ce faire, on s'assure que la couleur du premier plan est blanche. On sélectionne l'outil pinceau, puis on augmente son épaisseur, puis on colore en blanc tout ce qui est différent du blanc et qui se trouve dans la personne. N'hésitez pas à modifier l'épaisseur du pinceau lorsque cela est nécessaire. N'hésitez pas non plus à utiliser l'outil loupe pour bien distinguer les petites zones en noir à colorer en blanc. Une fois terminé, on change la couleur du premier plan à noir. Avec l'outil pinceau, on colore les zones blanches du fond en noir. On agrandit l'épaisseur du pinceau. Il faut faire gaffe à ne pas colorer les fibres de cheveux de la personne. Alors n'hésitez pas à zoomer avec l'outil loupe pour inspecter les détails de la photo avant de colorer le fond. N'hésitez pas non plus à réduire l'épaisseur du pinceau pour colorer certaines zones. Une fois terminé, on maintient la touche Alt enfoncée, puis on clique sur le calque de fusion pour revenir à l'affichage en couleur de la photo. Avec cette technique, on peut constater que notre détourage est très précis, car c'est très difficile d'avoir un détourage aussi précis même en utilisant l'intelligence artificielle parue dans les versions récentes de Photoshop. Surtout lorsqu'il s'agit de petits détails comme c'est le cas pour la fibre de cheveux de notre photo. C'est très difficile de l'apercevoir avec un fond transparent. Alors, on ajoute un calque et on le colore avec le blanc. La fibre de cheveux devient bien visible. Ceci pour vous montrer que cette technique permet, lorsqu'on l'utilise correctement, de faire des détourages d'objets très minces. Pour la deuxième photo, on veut changer le ciel du fond, donc on doit choisir tous les branches, chose qui est difficile. Mais avec la technique des couches de couleurs, tout devient facile. On commence par dupliquer l'arrière-plan, on passe au panneau couche, on clique sur le calque rouge, vert et enfin le calque bleu. On remarque que la couche bleue est celle où le contraste est le plus accentué. On duplique le calque bleu. Avec la combinaison de touches CTRL+L, on active la fenêtre niveau. On décale le curseur de la couleur blanche vers la gauche pour éclaircir le fond et le curseur de la couleur noire vers la droite pour assombrir les branches de l'arbre et la terre. La seule règle qu'il faut respecter est de ne pas perdre les détails des branches. Une fois terminé, on clique sur le bouton OK. Pour sélectionner les zones noires de la photo,
On maintient la touche CTRL enfoncée et on survole le calque jusqu'à l'apparition d'un carré. Lors de l'apparition du carré, on clique sur le calque. Les zones noires sont toutes sélectionnées. On passe au panneau calque, on clique sur duplicata du calque arrière-plan, on crée un masque de fusion, on maintient la touche Alt enfoncée, puis on clique sur le calque de fusion pour avoir une image en noir et blanc. En utilisant l'outil Loop, on remarque des points blancs au milieu du tronc d'arbre et ses branches. Cela est dû à la différence de contraste. Donc, nous allons colorer ces points avec la couleur noire. Pour ce faire, on s'assure que la couleur du premier plan est noire. On choisit l'outil pinceau, on augmente son épaisseur, puis on commence notre coloration. N'hésitez pas à utiliser l'outil Loop pour agrandir la zone à colorer et n'hésitez pas non plus à réduire l'épaisseur du pinceau. Une fois terminé, avec l'outil Loop, on clique sur Adapter à l'écran pour avoir un affichage complet de la photo. Pour revenir à l'affichage en couleur, on maintient la touche Alt enfoncée, puis on clique sur le masque de fusion. On masque l'arrière-plan, on se retrouve avec un affichage inversé, c'est-à-dire le fond est visible et l'arbre est invisible. Pour remédier à cela, on tape le raccourci clavier CTRL plus I. On remarque que l'arbre est devenu visible et le fond est devenu invisible. Très bien. Maintenant, on va ajouter un ciel à l'arrière-plan. Pour ce faire, on clique sur le menu Fichier, sous-menu Importer et incorporer. On choisit une photo d'un ciel bleu. Puis, on clique sur le bouton Importer. On ajuste la photo du ciel de telle sorte qu'elle remplit toute la largeur de notre zone de travail. Une fois c'est fait, on tape la touche Entrée. On déplace le calque du ciel vers le bas de telle sorte que l'arbre apparaît au premier plan. On sélectionne le calque du ciel, on maintient la touche CTRL enfoncée, puis on sélectionne le calque de l'arbre. On maintient la touche CTRL enfoncée et on appuie sur la lettre G pour regrouper les deux calques. Une fois c'est fait, on affiche le calque arrière-plan. On masque puis on affiche le groupe de calques pour voir la différence.
On remarque que le nouveau ciel n'est pas convaincant dans la photo. Cela est dû à la grande différence de luminosité et contraste entre l'arbre et le ciel. Pour remédier à cela, on va appliquer un masque de réglage de type luminosité-contraste. On clique sur l'icône « Créer un calque de remplissage ou réglage ». Dans le menu contextuel, on choisit « Luminosité-contraste ». Pour que le masque de réglage s'applique que sur le calque du ciel, on maintient la touche Alt enfoncée, puis on survole avec le curseur de la souris le masque de réglage, jusqu'à l'apparition d'un carré et une flèche vers le bas. Alors, on clique sur le masque de réglage. On remarque qu'une petite flèche s'affiche au début du masque pour nous indiquer que le masque est appliqué que sur le calque de bas qui va suivre. On ajuste la luminosité et le contraste de telle sorte que la photo devient convaincante. Une fois terminé, on masque le groupe de calques pour comparer la photo avant et après notre manipulation. Maintenant, on passe à notre troisième photo. Dans cette photo, on va remplacer le ciel par un autre ciel plus expressif. Pour faire cela, on doit détourer l'horizon de la photo qui est représenté par des arbres. Alors, on duplique le calque arrière-plan, on passe au panneau couche, on sélectionne couche après couche, on sélectionne la couche rouge, verte et bleue. On remarque toujours que la couche bleue représente une grande différence de contraste entre le ciel et les arbres de l'horizon. On duplique le calque de la couche bleue, on accentue le contraste entre le ciel et les arbres, on active la fenêtre niveau avec la combinaison de touches CTRL plus L, on ajuste le niveau de noir et le niveau de blanc de telle sorte qu'on ne perd pas les détails des arbres au niveau de l'horizon. On maintient la touche CTRL enfoncée, on survole la copie du masque bleu. Dès qu'un carré apparaît, on clique sur le calque pour avoir la sélection de tout ce qui est noir dans la photo. On passe au panneau calque. On clique sur le calque arrière-plan pour avoir un affichage en couleur. On applique un masque de fusion. On masque le calque arrière-plan. Qu'est-ce qu'on remarque? Le ciel est visible et le reste est invisible. Notre objectif est l'inverse. Alors, on inverse le masque de fusion avec la combinaison de touches CTRL plus I. Très bien. On passe à un affichage noir et blanc pour sélectionner tout ce qui doit être affiché. Ça sera avec la couleur blanche. Et tout ce qui ne doit pas s'afficher, ça sera avec la couleur noire. On choisit la couleur blanche comme couleur de premier plan, on sélectionne l'outil pinceau, on augmente son épaisseur, on colore toutes les parties qui doivent être visibles dans le résultat final en blanc. N'hésitez pas à réduire ou augmenter l'épaisseur du pinceau. N'hésitez pas non plus à utiliser l'outil loupe pour colorer les zones des arbres qui se trouvent près de l'horizon. Une fois terminé, on maintient la touche Alt enfoncée et on clique sur le masque de fusion. Et cela pour revenir à l'affichage en couleur. Très bien. Maintenant, on va ajouter un ciel avec des nuages au fond de l'image. Pour ce faire, on sélectionne le calque arrière-plan, on clique sur le menu Fichier, sous-menu Importer et incorporer, on sélectionne une photo de ciel avec nuages. Une fois c'est fait, on la déplace en haut et on augmente sa taille. On l'ajuste au fur et à mesure jusqu'à ce qu'elle devienne convaincante. Une fois terminé, on tape la touche Entrée.
On maintient la touche CTRL et on clique sur les deux calques sélectionnés. Avec clic droit de la souris, on choisit Groupe d'après les calques. Et cela pour grouper les deux calques. Ou simplement le raccourci clavier CTRL plus G. On affiche le calque arrière-plan, puis on masque et on affiche le groupe de calques pour voir la différence. Vous pouvez repositionner le ciel suivant votre préférence, et cela en sélectionnant le calque du ciel, puis avec l'outil déplacement, vous repositionnez le ciel. Le résultat final est convaincant. Vous n'êtes pas obligé d'appliquer un masque de réglage. Voyons maintenant le résultat final des trois photos. Si vous avez des questions, n'hésitez surtout pas en commentaire et pourquoi pas me donner des conseils.